Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Kicomania Indonesia. Di sini saya akan membahas tentang perawatan burung murai batu Cina. Nah, di samping saya ini ada burung murai batu nias. Saya merawat dari lepas trotol sejak usia 10 bulanan, sekarang 10 bulan. Di sini saya akan membahas yang pertama itu pola mandi. Pola mandi burung ini tidak setiap hari, paling rentan waktu 3 hari sekali lah, 3 hari sekali. Awalnya burung ini susah sekali, itu susah karena faktor jinak yang pertama. Yang kedua, tidak mau keluar masuk umbaran, keluar masuk ke keramba. Nah, bagaimana cara mengatasinya? Yang pertama dulu saya itu menyopot cangkringan atas, dan selalu saya gimana ya kasarnya, saya getak-getak gitu. Selang 3 bulan begitu, burung ini mulai mau keluar masuk umbaran, keluar masuk keramba. Dan awalnya pun untuk mandi itu juga susah, untuk turun nyemplung ke airnya. Selanjutnya pola makan burung ini. Pola makan burung ini saya tidak memakai pur. Saya menggunakan alam. Makan hariannya cuma jangkrik, ular kandang, proto hanya untuk siang. Lalu 3 hari sekali saya beri makan proto. Kalau ular kandang sendiri, kita bahas ular kandang. Ular kandang sendiri ini pengganti pro. Maaf, bukan pro. Pengganti pro. Ini sifatnya nggak panas ya ular kandang. Sifatnya itu nanti enak buat burung. Untuk kencengin badan burung itu cepat. Untuk jangkrik sendiri saya memakai jangkrik alam. Kalau jangkrik hidung itu banyak kadar airnya. Selanjutnya mengenai settingan mandi malam. Mandi malam juga paling 1 kali 2 kali. Kalau umbaran wajib setiap hari ya, saya menggunakan umbaran itu setiap hari, pagi maupun sore, tergantung waktu lah. Setelah waktu teman-teman kalau mau dan lihat kondisi burung, jangan burung posisi ngedrop diumbar, malah jadi tambah ngedrop. Posisikan burung itu enak, jangan pas posisi ngedrop. Dilihat kan bisa teman-teman melihat karakter pertama karakter. Mungkin cukup sekian.